Assam o aro tamani bagwi separate state ba separate state hisabe demand khlailaimani nukjak takhurok. Kwbangma bisi rwngwi no hoitoba nukkhana kwbangma social media ni bisingtwi je Assam o bo separate state ni bagwi demands cholailai tongo. Karbi Anglong jila o tabuk specially babe khe birat khe o demand no twiwi bisi bisi rwngwi obo choba khlailai phaimani takhurok. Obono twi tini ang Kokborok Kok bai ATP News ni jotto family rokno Kokborok Kok bai swbai sukrui sai khwnarwnai ang nokni takhuk Akshay Tripura. Video no paiyasak jora nai tongdi, obono ani nokni thani o kaisa request, jodi YouTube o nai tongwi khlai tabukno photafot thangwi subscribe khlai bell icon click khlai rwdi, obo hai khe nangmani nangmani kokmalama nokni bwskango puila thang sinani jati o sujukno nok khlai rwdi. Okay, so bisi kok salaiya phaidi, video no suru khlailai sinai, bisi kok sai jati video no chenglai sinai. Karbi rok je bongni sanskritik aro bongni oitihasik no bok bachai ba rwkha khlainani bagwi bok sorkari goto babe khlai bokni bok kaisa alada ekta separate state ba alada ekta bok sorkari fund manni muchugo. Oboni bagwi o demand bokni. Okay. O demand tabukni simiya takhurok. E bisini simiya, lai thanai bisini simiya. Omo bisi, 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 bisi rwngwi 1950 ni simi o je choba suruat khlaijagwi phaimani, 1950 ni simi o movement o choba khlailaiwi phaimani bok. 1950 ni simi o choba khlailaiwi phaimani sangbai bok Karbi Anglongni kwbangma politician o je choba dayo. Ei je separate state bok je demand o dayo bokni oitihasik je bokni politician, boni politics ni ba kwbangma politics party rokni bagwi oitihasik, sanskritik aro sangbidhanik bokni oro jorito tongo, obo bai kwrwngjak tongo takhurok. Barai khe kwrwngjak hinba bokni je dabini je oko khlaimani bok je Assam o, Assamni bagwi kaisa sangbidhanik tongo, Article 244, Article 244A hinai, Article 244A dayo swijak tongo je 1969 bisini 22 and 22 tomo constitutional amendment dayo swijak tongo je Assam o kaisa separate ba Assam o kaisa autonomous state banaima o hiye. To, Assam o kaisa autonomous state banaima o hiye ang bare bare sanwi nongno kokno clearly khe bujidi. Article, Bharat Songbidan ni Article 244A dayo swijak tongo je 1969 bisini 22 and mane 22 tomo, 22 tomo constitutional amendment o swijak tongo je Assam o kaisa autonomous state banaima o hiye. Omo Bharat Songbidan o swijak takhurok. And o state o alada kaisa legislature aro Council of Minister rok bo swlamma o hiye oro swijak takhurok. To obono twi bokni o movement. Obo wngkha bokni songbidan ni jurito, songbidan bai jurito. Okay. Erpore takhurok o je movement bokni 1950 ni simi choli phaimani o movement, 1950 ni simi choli phaimani, but 1972 o khlai je Meghalaya no kaisa alada state hisabe swlamwi markha. Meghalaya bok bokni alada state bok lakha ba alada state khe bokno khlai rwkha Bharat Sarkar takhurok. 1940, sorry, 1972, 1972 o se, 1972 o Meghalaya no alada state khlai rwmani nukjakha, khlai rwkha. 1972 salo, bisi o khlai rwkha takhurok. Erpore Dima Hasao aro Karbi Anglong no khlai je Article 244A ni je amendment, je Article 244A ni je tongmani sangbidhanik, obono bo khlai demand khlai laiye tonglai do. Ba obono demand khlai bo khlai tonglaikha, and tabuk swk jora porjonto bo o demand no khlai lai tonglaimani nukjago takhurok. Tabuk sanani thangkha, tabuk wngkha bortomani o, mane just tabuk je running choli tongmani Karbi Anglong o khlai, tabuk bo twmani, je twma control choli tong, mane boboni control choli tong, obo hai sanani thangkha, mane Karbi Anglong, mane o de tabuk Sixth Schedule, Sixth Schedule rokni control o pura se prosason rok Sixth Schedule autonomous ni Karbi Anglong Autonomous Council ni Sixth Schedule rokni bisingtwi tabuk pura control wngwi tongo, prosasonni bisingtwi se control wngwi tongo. Obono tabuk swk jora porjonto jodi kono je ba sangbidhano Article 244A deyo tongo hinpha pho tabuk swk jora porjonto bau obono maya kho ba obono council, autonomous council state hisabe maya kho, tabuk porjonto sorkar bongno ghosona khlai rwya kho. Takhurok, tabuk porjonto bo fight ba movement ba choba continue khlailaiye tongdok takhurok. Obo wngkha abo tamoni bagwi khlaijak, tamoni bagwi khlaijakya abono wngkha takhurok. So, nok khaklai video no pura khe buji mankhna, aini bagwi nok jotono ang bwkha gam bai hambai ma yapharo, jotono khulumkha, jotono tini video aswkno malai nokbar next video o video no clear khe buji mankhna khaklaio, aini bagwi ATP news no payasak payasak jora long time future time o bahai khe logi ri tongdi, jotono khulumkha, jotono salgam, jotono gam khulum tonglai, Tiprasa ayuk lokthok, Tripura dopha ayuk lokthok, salgam.